Ya, set kedua dilanjutkan antara Klub Bagale melawan Perdana Klub. Voli, voli. Time out. Mali stop sa. Selain muhalö nai. Mihalö bola, mihalö bola. Set. Hey. Set kedua dimenangkan oleh Perdana Klub.